Dans les bois du Grand Cerf, Malika, d'oreille, Didier, jeunesse. Dans les bois du Grand Cerf, Maquilia, d'oreille, Didier, jeunesse. Dans la forêt, il y a un petit cerf avec des grands bois sur la tête. Les bois grandissent et le petit cerf avec. Et comme ça qu'il devient le grand cerf. Le grand cerf qui n'a peur de rien, ni personne, car devant lui, tous les autres animaux se sauvent ou s'inclinant. Quand des chasseurs arrivent, le grand cerf se couche à terre et ses bois se font arbres. Alors les chasseurs le cherchent en vain et repartent. Le grand cerf n'a décidément rien à craindre, sauf parfois d'être un peu seul. Un jour qu'il est ainsi caché couché, ses yeux rencontrent un couple de puces. « Laisse-nous venir dans tes bois, lui dit la femme puce. Et c'est promis, tu auras des amis pour la vie. Le grand cerf sourit et dit « D'accord. » La femme puce n'a pas menti. Dès lors, le grand cerf n'est plus du tout seul, car bientôt elle met au monde plein de jolis enfants puces qui grandissent et font des tas d'enfants qui ont des enfants qui... Bref, c'est très vite, le grand cerf n'est plus qu'un énorme sac de puces. Sac à puces qui gratte. C'est très agaçant des puces qui grattent. J'étais mise toute seule, dit le grand cerf. Autant aller à la rivière et noyer tout ça. Mais deux canaris l'abordent. Grand cerf, laisse-nous vivre dans tes bois. Nous mangerons les puces. Et en plus, nous chanterons pour toi. Le grand cerf réfléchit et dit « D'accord. » En effet, sitôt dans les bois, les deux oiseaux font leur nid. Ils déposent leurs œufs et commencent à manger les puces. Mais jamais tout à la fois, car il faut toujours garder quelques puces à picorer quand on est un canari. Donc les puces grattent toujours et les canaris chantent. Et ils chantent fort, trop fort. Le grand cerf en a vraiment assez. Autant aller à la rivière et noyer tout ça. Mais le charrieur arrive. Grand cerf, laisse-moi grimper dans tes bois et je croquerai tous les oiseaux et leurs puces avec. Le grand cerf le prévient. D'accord, mais fais vite, sinon autant aller à la rivière noyer tout ça et toi avec. À part dans les bois, le charrieur se met à bondir après les canaris. Mais il attrape beaucoup plus de puces que d'oiseaux. En plus, un chat qui bondit sur la tête, ça fait mal. Cette fois, le grand cerf en a vraiment assez. Autant aller à la rivière et noyer tout ça. Mais quand il aperçoit dans le reflet de l'eau tout ce petit monde, tout là-haut, dans ses branches, il sourit. Et au lieu de noyer tout ça, il fait fleurir ses bois. Dès lors, tous les autres animaux de la forêt accourent et disent « Grand cerf, nous aussi nous voulons aller dans tes bois. Ils sont si grands et les fleurs sont si belles. Laisse-nous y déposer nos petits grand cerf, s'il te plaît. » Et le grand cerf répond « Allez-y, je vous en prie. » Et parfois, c'est même un petit
cerfs qui montent dans ces grands bois. Seulement un jour, ce qui doit arriver arrive. Un chasseur de cerfs passe par là. Le grand cerf, prévenu par tous les autres animaux, s'est caché couché. Et le chasseur s'écrie: par ma foi, si dans de si beaux bois je ne trouve pas un cerf, je préfère en manger mon chapeau. Et il monte dans les bois et sur la tête du grand cerf. Seulement voilà, chasseur dans ces grands bois-là, cherche tant que tu voudrais. Des petits cerfs, tu n'en trouveras pas. Bon appétit, chasseur. Fin.